Nigo bwairire marogoba nenyomba nebicha yago, ongosega-sega ngwechanda, kikiabete nyomba minto. Nigo tore bosa mwanyabanto, ntori goisanika binto. Egacha goikera okang'anya, bosoku baba nobororo. Tiga twagache minto baba, amatemwa namange tweteire amo. Twerende nense omwanchi one, amang'ana y'abanto tweteria are. Neitiria yare nakorete asore, nasomire amange ntaroche asore. Nareire sana nainyoire atambe, namanyire binge biarenge asore. Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere. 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 Igo natangatangie, neitire inche nagosire, naetaetire emechie, neitire inche nagosire, nobwanchani bwago nainyoire inche, naye bweka kwanyanchete mburetwe, kwabera omorugi one bwegetinge, tosibetwe na tata ase amarwa aito, inchera chimbe nchire ebigocha, amarwa yanche biansambire, chisabu chimbe nchinge ebirecha, nkenyora nche nasirire, nkancha abasubati. Na omwana oyo tabwati ng'ina na ise, ninche atomerete buna ise. Nyere esango nki omwana akorera ekabira eye aititire kogenda gochia maate gochia mwabo. Yaani iga achire iga iga gokweresa agoitita nki akorera, ng'a omoaka. Omwana orerire orerire gokora omochando nore momochandete iga agokora momochandete nyomba, nyere esango nki kere. Omwana one achandegete buna namorete amenyete buya akoragera onywe echae mambia bwesibie ebikoroto namogorera bia elifu mbili eh, nonya ngechemba one ntanya komogorera. Naende bweititire gocha iga agocha gokwerokera omuya. Bono mambia nari namoeresa namotebia naki, aye baba nyanchama, kora iga, inche nakoretete aa, gechemba tagostua, kira ngokoira ande ekosi y'oboECDE eyio osomie. Nere ache ko ache koba ache koba smart, naende ochire bono iga agokwerokera ng'a ee okoba ore anko yaye. Sasongi, tiga gochanda omwana omomura ominto, ekero ogochanda omwana omomura ominto okong'inyoria amang'ana amange, omwana oria namorente atari meremo namorente agocha komokoria egasi. Nkomoa nde, nkomorika nde egasi, nkomoira nde esukuru asome akore pi, inche ngomosomera chibesa chiane. Igo takora kende nyomba. Tinkonyora kogoesoria ase amang'ana omomura ominto, omwana omomura ominto, nyancha aye Sasogi, naye orarwa goicha omwana omomura ominto atigare aa. Igo takora kende nyomba iga aria. Omwana one aragere aturie ninche nkomorageria. Okomorageria aragerete ase bino ange egekombe keria anywere echae. Toigwane naye orasoke ntigere omwana one morende omwana omomura ominto buna buna ise aroche. Yes. Well, come in, come in. Karibu mama. Oh my, come in. Yes, I've been waiting. Welcome. Karibu sana. Oh wow, you're looking nice. Thank you. Oh my. I love you girl. You're looking nice. Karibu sana. Yes, I'm okay. Hey, karibu sana baby girl. Yeah. So hapa ndo home. Yes. We, nakwambia na sini supu. Sana. Eh, nimeshukuru. Unajua nini? Ha, Babangu ako na taste. Eh? washa tu. Hivyo ni mzae. Yeah, huyo ni babangu. Babangu has a good taste in everything, in dressing, kikuja ni kudecorate nyumba kujenga. So all this vile unaona hivi. Actually, mimi the only thing I added kwa hii nyumba ni color. Umeget? Yeah. Vitu zingine zote ni babangu. We, nakwambia Yeah. nijaribu. Ako na taste. In Babangu. short ako nayo. I love my dad. I love my dad. Eh, nakwambia si babes, nimegongwa jua kutoka hapa. Nimepanda kufika hapa napata ghorofa 3. Ghorofa 3? Yeah. Okay. Eh, nikashtuka ni gani? Ah, but ile ya huko chini nikasema ah, nikadoubt. Kufika hapa naona hii. Si nilikwambia Alafu naona tanks ingine mbili. kutoka juu. Tanks mbili. Okay, unaona hizo zenye ziko kwenda juu. Yeah. Hizo ni za guka. Mhm. Unajua wazazi wa babangu wako, so amewajengea huko juu and this is ours. Wow. Yeah. Eh, amefanya Mere bono. Omong'ina ntagete omwana oyo asomere obonyagitari. Obonyagitari. Ekiara nabwo ariete eira ng'a nabwo atagete, na inche ngaira ejukumu ya ogotoa omwana one, tiga abe obonyagitari, ase eng'encho tata omwabo nabo amopromisete. Karatigira igo. Bonyagitari bono tari kogenda. Ase ekio omong'ina. Inche nakwana buna aunty yaye omong'ina Sasuki. Eh, Tari kogenda kosi ya obonyagitari. omong'ina ng'erese ninki? Iga akogenda ekosi eri ya oboicd. Kwanza namoeresa gose nachete esukuru, nonya naye nosomete. Enamotebia agende ekosi eri nanchire. Naende buna amenyete aa, rika nare korikwa omorikwa, enarengereretie akore egasi ya eribaga riria ria omorikwa mbekeranie ebesa eri gocha gocha, kegokora omwaka iga agokora omwaka chibesa chiaisane ndamanya gochiera esukuru. Tari ng'a nkomoimokia moire ng'a ingorusia chibesa, gose na omorikwa nare korika, bono chiria nare goakana omorikwa nere ngoakana. Aye omong'ina, okire ebinto ngopanga okire kiri, omwana omomura ominto tinyora gokomoira ekiara, korwa rero, nonye bono nagechire bobe sana naye, okwo okwo okworokia bobe sana ng'oire omwana omomura ominto ECD. Omwana omomura ominto iga akogenda obonyagitari keria atebete, kwaigure omong'ina, okore igo toragosane naye bono bono igo toragosane ngoite gose ogende seino. Onye mwana oyo tagwancha abere iga, togwancha asome aa, naye ogosoka amo na gechemba mogende motuge omwana omomura ominto aa. Nobwate amabera omong'ina, nobwate amabera gochanda omwana entakana, otabwati momo ise na ng'ina. Tobwenereti gochanda mwana otabwati ise na ng'ina. Ekanisa nore jumapili, jumatano nyabururu, chu kera rituko eyanga nende bwokobeka, nki mogosomiwa ogo ogo ogotwara omwana omomura ominto endamwamu. Yes, how is business? Business iko sawa. Okay, actually kuna mabeshte, kabisa. kuna madem fulani wawili nilirefer kwa salon yako. Walikuja? Thank you, walikuja walishop. Nikashukuru. Hi, you're welcome. Asante sana. Actually hata kuna ile nguo yenye ulikuwa umeweka status. Actually I want that dress. It's like whew, smart. Ni, nikasafi. Yeah. Nitakutumia kama Usiuze. Okay. So, niambie. niko fiti. Kung'ang'ana tu maisha. Eh, sinakwambia natamani life kama yenu hapa. Okay. But nang'ang'ana tu. Hata mimi siku moja Kwani tena najua why do you nitafika huko. seem why do you seem sad? I'm not. Kwani is your life difficult in a way? Na vile I see you're glowing, everything is okay. Life iko sawa ni kujisukuma tu. Okay. Na kuchoshwa na jua. Una It's get. Okay. Actually my dad is in. Amepanda tu juu kuchukua some documents. Is coming down. So what will I give you? Bono. Yeah. Tiangolete ngoya ndande ngoletere soda. Sawa. Nashukuru. Umetenche mna gwachegana kangu siruri. Wapi? Si unajua mbaba wangu anaishi hapa around, hapa Suneka. Kwani Amejenga huko kwani around. eh, sugar daddy yako ne yasuneka? Yeah, amejenga hapa around one of the biggest mansion. So nilimpigia simu nikamuuliza ah, like babe, kuna venye naenda place fulani nini nini, akanieleza na huwa sometimes ananipatia tu tips wakati ako Akati ako amelewa. high. Yeah. So singepotea. Kwanza usinikumbushe. Unajua mzee ametoka kuniambia eti pombe idanganyi. Tutakuwa miroro tata. Tinkonyora kwagokora ebinto buna ebio nonye ndi morioka kwaigure. Egento ekiangechiri sana, omong'ina oyo, kwangechiri kabisa, nagwoke mpaka ngosarie, mpaka nagwoke tiga ng'ende mang'ana inye gambe mogoroba. We. Chike bono akong'eresa omogaka oyo, okobaga omwana ka nyanchama noyo momura omwabo, eyio nere akogenda, inche nakwana, na inche ninche nkogamba igaa, gose chiombe naakaneretwe nagoteire ekenyoro, nagoteire bwona aa, omanyete gesona kere egento ekero na botuko na mogaso naki aba, kende nkeiyo akong'eresa. Kwanza tiga airane Nairobi ase arwete, otire bono nere ng'a aye tomanyeti omogaka oyo rakini, nki ekakoeresa. Nki ekakoeresa lakini omwana oyo ekosi eria natebete nere akogenda, naende okorora ng'a omogaka oyo, tiga ngone apime obong'aini bonde naende. Okorora ng'a richiko ndire nkebete nonye na erimo, eriogo riria okorora riaerire rie riakendire. Bono nkogenda nde ndete eri nkoreta omong'ina Sasoki atajua ajui. Keri ngokwana, mambia kwanza ngende ndete nkoragere engoko nkonyenya rero, nko make sure nanyenyire engoko, imanye kobeka, aragere akire kiri, mambia gakoboka, ebinto biria bionsi pi nakwanete nabio akobwatia. Yaani nyanchama orure korwa aria bono ochire komoeresa omweresire omweresire omo omotondereiri, oo sawa. Ni ngokobeka ande egechi ntagete, alafu mambia buna bogokiga akorangeria, nyanchama omwana one inchuo, ECD nere okogenda, onya gosoma somia abana, naende igwera aunty yago, kwisha maneno. Nebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiagete nyomba minto nigo tore bosa. Eh, tata, omwana o Nyasae, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Aya, goetera rero, mambia n'Omonene omanyete. Aya, goetera rero, mambia n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na gochaywa, eh, gwandosire ase ense eye. Gokora emeremo, emeremo emerito, yandosirie. Chikonda gokora botambe, chianga chiane chiagotire machanchabe. Yeso kayuri, omwana o Nyasae, ombwate okoboko. Aye nyanchama. Koru nagote koru nagotebete ng'a esike eria ndango yaerire korwa iga aria, torakore esike eria? Nero nagasombire, ning'endererete gosomba. Okogenderera korwa riria mpaka bono ere engima gose ndoche nakagoka kwarusirie. Naire sukuma rogoro nasiarera, nanyebekera bekera iga aria. Tari bo- Kwanyebekera nanga etarasuka, esike nengima, nyanchama. Omanyete onye nomoriku narigete, buna natagete ebirengererio biane biarenge, ngakororera amaabera, tanga egasi eria yaye eh, esike ere engima eh. Yes, Joy. Yes, dad. Ntagete gosoka bono. Oh, Eh. dad. Obe. Dad. Tasha. That's my dad. Ken? Tasha. Tasha. Ken. Joy. Yes, dad. Oyo naro omogeni gwantebetie oganyete? Eh, nani ndio Tasha nilikwambia. Dad. Mlijuana aje? Eh, nilienda kwa boutique yake. I wanted ile dress nilinunua. Joy. Yes, dad. Sitaki kuona wageni hapa kwa hii boma. From today henceforth. Okay, dad. Lakini dada, nilikwambia rafiki yangu alikuwa akuje. Was dad? Dad. Do you know each other? Dad. Tasha, do you know my dad? Huyu ndio Ken ulikuwa unaniambia? Of course. Dad. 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 Okay, dad. Tasha ni rafiki yako. Dad. Tasha ni rafiki yako. Nyanchama buna nagoteba esikeri tangerete korwa aria. Nonye na omoriku nare korika otanga sikeri teiyo aria. Naende nangokore na chigasi chinde. Bono omanye gontebia ng'a naire sukuma rogoro aria, ng'a naende bono naretire igaa. Okorengereria, ngase na chibesa nare kobekerania amo nche nkoira ekosi. Nsa ngapi chibesa chigocha goisana buna ogokora egasi ere iga. Inche ning'a ninkore egasi, ning'akane chibesa chia bosa, tingwakana pi. Intagete okore egasi buna omokori egasi. Oria orisemeretie omotienyi gokoera onyorire ebesa yaye obeke omouko. Kwaigure? Okonyere efamiri. Naye bono beka ebirengererio ng'a ebesa eye aunty iga ngokora iga nkore buya, abekeranie achang'irire ekosi. By the way, inki kware gotebi uncle yao igoro? Naroche mokonya kogamba gamba. Yaya ase ngongwani arenge, naende akamboria naki ng'endererete, nkamotebia tindi buya tindi buya mono. Kwane na enyambu ore ogotarera ng'a mbuya ngendererete. Teba egento bori mware kogamba nere nki kwamotebete. Nabo amboreti igo akamboria amang'ana ya esukuru, akamboria ngosi ki ntagete gokora, nkamotebia igo ntagete gokora ekosi ya medicine. Hee! Medicine ogende aye medicine medicine, ogende medicine yaye. Enagoteba tinakora egasi yao buya ogende ng'a aye, igo kwebire gose nagotebetie okogenda? Ango nantebetie ngong'akanera are chibesa chia esukuru. Agoakanere chibesa ng'ai akorusia chibesa? Antebetie tabwati mochando nang'akanera. Baba tiga ngotebe, ng'a ango yao, ango yao kabisa, oyo omwabo iso, tiga kona komotiri pressure, pressure pressure eywo neba nero neba fresh, agende buna iso achiete, kwaigure? Omogaka oywo iga asigasega gosomia abana mpaka naende acha achake kogosomia. Igo kwaroche ng'a inche eye nagoteba titari ga ebikosi kwaye nkoenda. Aunty inche tinabwate mang'ana nere omboreti. Lakini omwana oo bono nki ekokong'eresa? Nonya na omogaka oyio okorora tamanyeti buya, tang'igereti. Inche binto ebi mokoeresana inwe babere mokong'ainana, narorire mokong'ainana. Ekosi nagotebetie okogenda nere okogenda, gokorora tokonyara baba. Huyu ndio Ken ulikuwa unaniambia? Of course. Ndio huyu. Excuse me, excuse, excuse. Simama vizuri. Don't do that to me. So dad, you know her. Dad. Okay. So dad, Tasha ndiye alifanya ukamfukuza da, ukamfukuza mama. Ni kwa sababu yake ulifukuza mama, my own mother. Juu ya Tasha. Dad. So dad, wewe ndio umemfungulia boutique, umembaia gari, unamsponsor kwa dad. Dad, so this is the reason why my mother is not here. Aunty inche gaki, nabwate ekerengereri kere iga, ribaga okona konyomani, kera rituko, tingokora egasi, bwomana. Nakora kera egento oko nagachete iga iga, gechemba tanagokora kende egasi yaye iga agoesabusia, oake etown, oesabusie oake etown, oire na amarogoba omborie endagera. Inche naboka nabakorera narosia endagera, na narora ching'ombe echi, nareta esike mogondo, naburugera chinsiaga chia eng'ombe, narusia ebichuchu, nakorora bweri, lakini gasi eye yonsi timori korora. Gose ngogoaka nande. Nechebe gaki aunty ngong'akana ore gaki nonya minto konya mama ominto ara atarakwa, ngokora narenge egasi lakini tari gasi buna eye gaki enyinge iga. Nonya omo neche neba ninche na omoriku, na omoriku gaki ngokora are egasi ng'ana iga naende igo nkoayereriwa, tindi koegubaga. Gaki aunty yaya gaki nechiekabe gaki na egasi mogonkori. Naye otaramanya baba, aiga mbuya ore, yare gotoka ng'a nsaudi okare, otango toteneni buna oteneni iga nonya okoragera okoragera gokorara gokorara gokoragera go nkorara ore, chitoro chigokoira gokoragera. Gento buna ekio okong'eresa inche nkeiyo, nkwancheranete ekero gwachete anga gotebia baba karibu, lakini rika nkorika omokori egasi kora egasi nkoire kosi, oche gwekonya. Lakini aunty ase gwantebetie ki ngokorora nakorora na mama ominto, lakini gaki nechiebe gaki mama ominto nabo arenge gocha gonkora iga. Inche bono rende ntaa mama omino, inche na aunty yao. Enigo bwairire marogoba nde nyomba nebicha yago ongosegasega ngwechanda kikiabete nyomba minto nigo tore bosa mwanyabanto ntori goisanika binto egacha goikera.